Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruháng cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 13 tarík Novembor 2025, yíanttú asé ekkán Telegramor mazé baiththá gorí hóbor uiththé. Toi hóbor gánor mazé lekédde, aziya 13 tarík Novembor 2025, Arkanor Busidongor Aththá Báing, ziyán niki ekkán Cídda fara bóli hoiyóre fara asé. Fara yíanor mazé, zaga yíanor mazé, elaka yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá zalem terrorist group Mog bagi AA asé, ibá loiyóre de asé mukabela óiye. Toi tamam Rohingya zati ókkolottu de asé onorár torfóttu, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de onoráttu de asé duar aros goijjé, beca beci dua goríba. Ar de asé tamam Rohingyar juwan ókkol onorá boiyóre hóbor fúni bóli sai sai entezar nogoríba. Añárar báiyain de Arkan azad goríyóre añáráre loi dibou. Añára de asé zaiyóre de asé cánti gorí zindigi goijjúm, yían no mor báiyain. Aziya ze honó zagar mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé mukabela goré zalem Mog bagir loiyóre. Te añára ítararé diyán ziníc loiyóre añáráttu modot gorónnan de asé fóros óiye añárar uore. Ekkán óiye de mal, ekkán óiye de jan. Diniyán loi añáráttu ítarar uore modot gorónnan de asé ki óiye, fóros boinné. Arkanot hálot loiyóre. Te matta añára hone honnán gorír. Ki jane modot gorír, ki male modot gorír. Yían añára onorá nizoré nize báfi saiyóna. Añára to ítarar hóbor fúnir. Ítarattúno bou fuain, maa, bái, boin, beggún egana guccí furaiya ítarattúno asé. Hodún báiyain de asé aziya añárálla bóli Arkanor mazé kurbani di félaiyé, ítarar femilir obosta hondilla añára hóbor rakír né? Ítarar femiliré añára mace mace modot ókkol abadul abad fán modot gorí zainné? Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé mukabela gorér, ítarar fúañti añára dhuwá loi dhuwá bazaiyóre modot goríbolla zainné? Eddái modot mukabela gorér, ar eddái modot zainné? Ar guccí de asé, ar de asé juwan ókkolor dhái ókkol, oinno oinno elakattú sai saiyóre hóbor sai sai boi roiyé de añárar báiyain ókkol baáre baáre. Añára honó dhahattú modot zainné? Óde hóbor sailé, hóbor fúnile añára Arkan azad gorí faijjúm né? Iín de asé mor torfóttu onoráre request gorá zadde. Ó mor Ruáingar juwan ókkol, kessú kessú juwan ókkol de asé hóbor ókkol fúna zadde Arkanor mazé nizor koumolla jan dibo buli hoiyóre de asé mujahéd boni Arkanot zaiyóre hoddin fore de asé dáiyore aizagói. A mor Ruáingar obus koum, obus juwan, tuñí hon hálotor mazé ya tuñí hoi faro né, zuún Arkanottú endilla ek haddó báiyain dái aiccó, tuáñra musolmanor dairar mazé nái de yían tuáñra hoi faro né? Kéla hotá noó to. Te tolla tamam Ruáingga zati ókkol onorá Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró, ar de asé jane edde male modot goró añárar ARSAre. Te ar de asé muúntu incáalla hóboror detail de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu official de asé uçíyore ailé onoráre de asé detailor sáte hoó zaibó muúntu. Añára de asé dua goijjúm ar entezar goijjúm deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.